Өссө биир боппуруос баар миэхэ, Августа Гаврильева. Ити Бурматов 498 законунан оти ыт туһунан саҥа сокуон ылыллан, ыты кытта үлэлииргэ сүрдээх уустук буолла. Онно ити атын да регионнарга уонна Саха да иһитин регионнарыгар ыттар олох этэргэ дылы кыра кулунчуктары, ньирэйдэри, оннооҕор ити бэйэҕит билэҕит киһини сиэтилэр. Онно элбэх оҕону ытырдылар. Ити 498 законунан буолла биһиэхэ олох сөп түбэспэт быһыылаах биһиэхэ онно бэйэбит бу нэһилиэнньэ культурата иһин тиийэ илик быһыылаах дии саныыбын. Онно нэһилиэнньэ улахан аҥара барыта утарар уонна бу нэһилиэнньэни кытта сүбэлэспэккэ эрэ ити Госдума ити закону ылла быһыылаах дии саныыбыт. Ону 498 таах сокуону киһи хайдах гынан көтүрүөн сөбүй дуу эбэтэр туох эмэ уларыйыы киириэн сөп дуу итиннэ. Ити окуонга мин бэйэм сокуон оҥороммун бу ытар ыта өлөрөр көҥүллэххэ диэммин сокуон оҥороммун киллэрбит киллэрбитим мин оҥоро. Мин соҕотоҕо киллэрбитим. Атын депутаттар биһиэннэриттэн ким да киллэрбэтэх. Только аны ылымматахтар туохтаан испиттэр. Утарбыттар уонна турутаан испиттэр. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, дьиҥэр арыый маннык билэн турар бу иэдээн буолбута, трагедия буолбутугар киһи ону абарар-сатарар. Бу маннык буолуон сөп этэ, холобур, урут ыты ытаннар, аҕайатаннар, итинник иэдээн аҕыйах этэ диэх курдук холобура диэххэ. Ол гынан баран маннык этэ, холобура, боростуой логика. Бу ыттар бааллар, э? Эбэтэр буола туох харамайдар диэххэ, ыт да буоллун, куоска да буоллун барыта, э? Онно икки сыһыан баар. Өскөтүн бу ыт куһаҕан буоллаҕына, биир урукку өттүгэр сыһыан өлөрөн иһин. Ону кытары Ытаар даже хааннан тардыы. Хуох гынабын, биир өттүнэн. Иккис өттүнэн буолла, хуох гыммакка, өлөрбөккө, барыларын хаҥа дии тутам онну угаайабыт. Онно онно хата-хата олордом. Холобура, бу икки метод бар. Биирэ өлөрөн иһэн, биирэ буоллаҕына дьиэҕэ олордоммут аһатабыт диэн. Ону буола билиҥҥи өйгө санааҕа ол этэргэ ол Бурматов диэн сырай. Как бы он нючевой то лицо этого проекта. На самом деле Олор кинигэннэр турааччы элбэх буолла. Олортон өй-санаа, өй-санаа холоро билиҥҥи өй-санаа деп иһи бу бэйэбит кыылларбытын атахастыы уохтаахпыттан, өлөрүө уохтаахпыт, ол оннугар кинилэргэ дьиэ тутаммыт тутуохтаахпыт. Ол иһин холобура оннук хокуон урукку өттүгэр баар урут вообще хокуон буолар. Вообще миэстэтэ бэйэ быһарын диэн. На самом деле оннук этэ. Оны икки сыллааҕыта ити хокуон ыллылар уонна онно дьэ диэлиибит оттубут оннук маннык бэйэҕит харайын диэн хокуон ыллылар. Онтон тиийэдээннэр билин да буола тураллар. Билин да буола турар. Ону буоллаҕына олохтоох дьаһалта эмиэ икки икки суолунан барар сөп. Бииринэн буола ол дьиэлэри түргэн баҕатык тутан баран ыттары уган баран онно хаччыгар онон аһата-аһата холобура холобура уулусса биирдэ ыт суох буолар холобура Иккиинэн буола тугу да гыммакка олорор. Хаччым суох, дьиэ туппаппын, хаччым суох, аһаппаппын диэн олорор. Ну, ытыҥ элбээн иһэр, элбээн иһэр, ытыран иһэр холобура. Онутан хокуон бар. Бар бытты. Хокуон куһаҕан. Куһаҕан бытты. Огонум огонум хокуон дэлиэхтээх. Өйдүүгүт били иэдээн буолбутугар Арааза хаччы көстүбүтэ, арааза туппуттара, хайаабыттара, билигин тутаһай ыла хаайа атыыллар иҥнилэр. Онон буоллаҕына, хокуон өттүттэн көрөр буоллахха, хокуон өттүттэн көрөр. Баар хокуон олоххо киириэхтээх, сыыһа буолла көннөрүллүөхтээх. Ол гынан баран миэстэтигэр баар дьоннор ол хокуон тутуһан үлэлиэхтээхтэр. Онон буоллаҕына, куорат салалтата да, республика салалтата да итини үбэ-харчыны көрөн ол сөптөөх ылгынан ыта хаайа эрийиэхтээх олорор. Уонна таһаарбат гына. Онтон икки өттүттэн уларытар гына холобура ол өр туппакка дуу наһаа агрессивнай буоллаҕына дуу хайдах буоллаҕына дуу ону хайдах хуох гынара холобура мин билигин туох диэтим регионнарга бэйэлэрэ биирэхэ диэн бу өлөрөр туһунан дьаһалы ветеринардар ыллыннар диэн боппуруоска холобура только кыаллыбат билигин дьон кыайан ааспат мин бастакы тугун кыайан ааспата иккистээн эмиэ киллэриэххэ Оҕонон баран хокуон хайда хокуон хайда алыллар иһит. Хокуон 405 депутаттар куоластыыллар. Ол куолас 405-тэн 206-та куоластааты да хокуон ылыллар. Боростой хокуон. Конституционный буолбатах холобур. Ити олох дьиҥнээх сыыһа сокуон. Норуот бара тинник нэһилиэнньэ барда.